Мы продолжаем знакомить вас с приемными семьями Верхневилюйского улуса и сегодня побываем в селе Андреевское в гостях у приемной семьи Григорьевых. Степан Анатольевич и Кискеляна Игоревна почти год назад стали приемными родителями для шестилетней Вики и ее трехлетнего брата Нюргуна. Вот наша комната. Это наша спальня. Тут моя братик спит, а я здесь сплю. Вика и Нюргун ходят в детский сад. Их адаптация проходит легко, во многом благодаря тому, что Степан и Кискеляна прошли школу приемных родителей. Биһи икки уһаттаҕа үөрэммиппит приемная семья буоларга үөһээ манна оннук где-то март ыйга үөрэммиппит. Онтон эрдэ ылар баҕа баһаан этэ. Просто дьиэбит уоппутуу не оҥостон баран ылыахха диэн ханна эрэ. Онтон бу дьиэбитин уоппутун оҥостон киирэммит уже оҕо ылыахха диэн уже иккиэн кэпсэппиппит. Былааннаан хайаан дьиэбит уоппут баар буолла диэн уже бэлэммит диэммит холобура. Уонна туох заявление биэрбиппит холобура оҕо оҕо ыларга бэлэммит диэн. Тугуна кэтэспиппит где-то икки ый онтон ну биһи по идее биир оҕо диэн хайыырыттахпыт дии. Онтон икки оҕону предлагайдаабыттара. Бииргэ төрөөбүттэр. Онтон өйдөххө арааттыы арааттыыллара эмиэ дьаабы. Онтон өр толкуйдуу буолбатахпыт араазы Ахсыныгар эппиэппит бэлэммит ылабыт диэммит. Дьоннорун через суут буолбута он сууду кэтэһэн хайаат уже оннук хайаан бараммыт уже кэтэһии кытаанах буолбута уже хаан быһаара охсон хайыы охсон биэрэ охсоллоруй диэн долгуйуу. Вернемся к школе приемных родителей. Да, вот вопрос. Вы проходили школу, да? Вот расскажите, что вам дала эта школа? Элбэх билиини биллибит холобура. Үөрэтэллэр, хайыллар, уверенность диэбилигдэ. Уже элбээ билэн таххан холобура үөрэнэн туһалаах элбэх киһи туһалаабыта буолуо үөрэммит дьоҥҥо. Но вот а как ваша жизнь поменялась, когда вы взяли таких замечательных ребятишек? Что у вас сменилось? Оттон уларыы диэн буолнай элбэх барыта туох с чистого листа диэххэ сөптүү. Бастаан чабанна биһи уу чумпу болорун бу үөрэнэ аллахпыт Билигин буоллана тыас, уус, улаханнар барааллахтарына наоборот уже тоска тиаалаҕын. Туох да тыаһаабат, хайаабат, уже көрдөөн киирэн баран ханна бараабыттар буолла диир курдук маҕаҥҥа барааллахтарына уже уу чуумпу буоллаҕына барыта уларыйда холобура графикпыт уларыйар, анаабыт уларыйар, барыта Английстан кутун буолан таххан буолар. Оҕолорбутун тэҥҥэ хайып. А вот что вам помогает в воспитании детей? Может, какой-то ваш семейный опыт или какие-то литературы, там, может, интернет, что вот? Толухан туга бу просто били эрдэттэн уже оҕо көрө үөрүйэх диэххэ хайдах аймахтарбыт оҕолорун бэйэ аҕаларын онно-манна кыһалҕа буоллаан холобура көрдөрөллөр онно көрө үөрэнэ аалпыт оҕолору уонна били элбэх оҕолоох семьяҕа төрөөбүт буолан дуу били бырааттаргын көрөҕүн хайыыгын онно курдук көрө көрө үөрүйэх диэбит. А вот у вас в районе так много приемных семей, да, 21. Вы общаетесь, да, какую-то вот, может, там, ну, как бы спрашиваете помощь, там, совет или что-то? Обмениваетесь опытом? Тебе хаан булганнык билбэппит. Опыттаахтар бу Ол биле WhatsApp группа көрөн билеме так бу диэн билбэттэр. Ата эдьиийбин кытта хайыбын постоянно. Кэстэбит, сүбэлэһэбит. Кинеми опыттаах бу, бэйэм элбэх оҕолоох бу. Эдьиийдээх бары соҕоллор. Биһи бэйэбит оҕолорбун хайдах ханна иһилэ иитэбин хайдах ылбыккытый диэн. Это итэҕэйбэттэр билигин. Сорохтор өстөстөрө билбэттэр да. Ыраах олорооччулар. Постоянно оҕолор курдук саныыллар. Миигин били постоянно аймахтарым оҕолорун быраатым оҕотум. Миигин били дьэһэр постоянно ол иһин постоянно оҕолор курдук онно уже курдук оҕолорун хайа төһөлөрө буоллар дииллэр уже оҕото ойын суох диэн итэҕэйбэттэр. Уже иккистинэ оҕустун да дииллэр. Анааһа диэн итэҕэйбэттэр. Но у нас вот есть зрители, которые вот хотят взять детей, да, но думают, вы у нас получается как хороший пример, такая молодая семья. Вот дайте свой совет. Чего не бояться, как вот себя вести с детьми? Оттон толлуман диэххэ оҕото ылын тохтугуһаана буол үчүгэй оҕолор үчүгэй ыалга түбэһэн семья буоллуннар өссө элбэх семья убайдарданнар бырааттарданнар оҕото ылан иһин. Степан и Каскеляна сами из многодетных семей. Они знают ценность семьи для ребенка и закладывают это своим приемным детям. Я помогаю маму, папа. А я сказала мама, у Вани суйбутум, и я могу посуду мыть. И еще помогаю. Папа у нас хороший и помогает. Ну, ночью на, у нас заснуть делает. Ньургуну таҥыннара. Чи, вот я вот такая. Вика готовится идти в первый класс и потихоньку учит братика буквам и цифрам. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон! Молодец. Каскеляна Игоревна и Степан Анатольевич Григорьевы – самые молодые приемные родители в нашей республике. Степан работает водителем, Каскеляна – младшим воспитателем в детском саду. Они стали приемными родителями для совершенно чужих им детей, заменив им родных маму и папу и подарив тепло и семейное счастье. Кистэл буолбатах, холобур буоллаҕына бу биһиэхэ көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолор тулаайах оҕолор буоллаҕына урукку дьиэлэригэр уоттарыгар сөптөөх иитиини, сөптөөх көрүүнү-истиини ылбатахтар. Ол иһин биһиэхэ киирэр оҕолор хас биирдии оҕо психологическай травмалаах буолаллар. Кинилэргэ буоллаҕына кырыктыйыы, кыыһырыы, хомолто чувстволара элбэхтик иҥэн хаалбыттар. Онно маннык оҕолор буоллаҕына травмалаах оҕолор онтуктара бүтүннүү харахтардарыгар охсо сылдьар. Ол иһин буоллаҕына бу оҕолор кыайан атын дьону кытта алтыспаттар, бэйэлэргэ увереннай суох буолаллар, самооценкалар ол аата бэйэлэрин бэйэлэрэ сыаналаналлар куруук кыра буолар, муҥку киэҥтик тутталлар, зажатай баҕайы буолаллар. Ол иһин буоллаҕына маннык оҕолор эбэһээт психологическай тугу көмөнү ылыахтаахтар диэн саныыбын. Ол иһин буоллаҕына маннык оҕолор доруобуйалара айгырыыр, маннык оҕолор хроническай ыарыылара наһаа элбэх буолар. Ол иһин буоллаҕына хас биирдии маннык үлэһит биһиэхэ онно кинилэргэ туох көмө оҥоро сатыыр. Ол онно хомойуох иһин биһиэхэ саха сиригэр детскай психотерапевт, клиническай психолог курдук туох кадрдар аҕыйахтара хомолтолоох. Манна көннөрү психолог эрэ үлэтэ итиннэ ситэтэ суох дии саныыбын. Манна хаамыы сүрүн оруолу оҥоруохтаах туох детскай психотерапевт. Ол аата буоллаҕына бу оҕо ылбыт травматын кини били дууһатын эмтиир быраас курдук буолуохтаах. Оннук туохтар кадрдар биһиэхэ аҕыйахтар, онон буоллаҕына, но хотя бы психологтар баар буоллахтарына, кинилэр психотерапевтическэй эрчиллиилэри методикалары билиэхтээхтэр. Оччоҕуна ол методикалар туһананнар бу маннык оҕолору кинилэр буоллаҕына реабилитационный маннык оҕолорго реабилитационный үлэлэри ыыталлар. Онно холобур биһи психологтарбыт ити тугугар элбэхтик туохха Москва, Санкт-Петербург куораттарга баран үөрэммиппит. Холобур, телесно-ориентированная терапия диэҥҥэ үөрэнэн кэлбиппит, метафорическай карталарынан үлэлииргэ үөрэнэн кэлбиппит, софитерапия диэҥҥэ үөрэнэн кэлбиппит, уонна исцеление раненых душ диэҥҥэ үөрэнэн кэлбиппит, туох ол иһин буоллаҕына ол методикалары биһи үлэбитигэр туттабыт уонна арт-терапия кэнниэр үөрэммиппит. Ону ити методикалары биһи туттабыт, ол гынан баран биһиги итини билиибитин өссө төҥүл хаҥатыахтаахпыт уонна оччоҕуна биһиги билиибитин хаҥаттахпытына билигин инновационнай технологиялары элбэхтик туттан биһиги оҕолорго үлэлээтэхпитинэ оҕолор ити ылбыт травмаларыттан түргэнник туох быһаныахтара оччоҕуна кинилэр олохторо сырдык ыраас буолуо дии саныыбын. Онон буоллаҕына психологтар сыл ахсын итинник туохтарга күүстээх психологтарга, билиилээх психологтарга сырыахсын бараннар вебинарынан буолбатах очно бараннар үөрэнэн итинник навыктарга үөрэнэн кэлэннэр бу маннык үөрэнэн кэлэллэр эбитэ буоллар ордук туһалаах буолуо дии саныыбын мин баҕа санаам ити курдук. Знакомьтесь, Милена. Мне 12 лет, я учусь в четвертом классе. Мои увлечения, ну, это танцы, гитара. Я люблю читать книги, ну, не часто, но люблю все же. Потом люблю много чего. Люблю размышлять, петь, танцевать. Ну, все, в принципе. Елена, ты сказала, что любишь размышлять. А о чем ты любишь размышлять? Обо всем, вообще обо всем. Ну, например? Например, ну, я не могу так сказать. Как-то, ну, то, даже в школе те же самые задачи тоже. Елена, а как ты думаешь, человек должен какие поступки хорошие делать? Человек должен, ну, поступки хорошие делать, ну, помочь в трудную минуту. Даже что-то объяснить, показать, рассказать. Милена добрая, спокойная и рассудительная девочка. Она мечтает стать моделью, а еще много путешествовать. Мы надеемся, что Милена обретет семью и все ее мечты исполнятся.